Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv aengx daaih buangh taux yie Zeux Liuz Hiaang oc. Ih hnoi naaiv janx nyei 8 hlaax 28, 2024 oc. Ih zanc norm คลิปวิดีโอ naaiv yie zorqv nzung daaih bungx bun mienh muoz-doic mbuo muangx oc. Ih zanc zeiv nzung naaiv benx nzung ormv oc. Ninh maaih 13 diuh, yietc zeiv nzung ninh maaih 13 diuh, liuz ninh ormv 17 nyungc ga'naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo gorngv hnangv haaix dauh mv mangc wuov วิดีโอ orqc, mv mangc ih zanc yie gorngv jienv waac hnangv nor nor, mienh muoz-doic mbuo muangx qiex hnangv nor se cai mangc gaax mv diuh nzung naaiv ninh ormv gorngv haaix nyungc orqc. Liuz gorngv hnangv mienh muoz-doic mbuo mangc jienv nyei คลิปวิดีโอ nor, yaac buatc wuov yie zorqv fangx daaih gapv jienv wuov gorngv mv diuh nzung naaiv ninh ormv gorngv haaix nyungc nor yaac hiuv aqv. Wuov yie maaih jienv fangx nyei orqc, yie maaih jienv fangx gapv jienv nyei. Liuz nyei วิดีโอ naaic yie zoux njiec YouTube oc. Yie zoux njiec YouTube aengx gauh camv. Liuz nor yie aengx mingh japv nangv orqc, yie aengx mingh japv nangv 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 daaih liuz yie aengx dorh mingh njiec wuov Facebook. Gorngv hnangv mienh muoz-doic mbuo oix mangc yietc zungv nzengc nor, oix zuqc daaih mangc naaiv YouTube oc. Liuz วิดีโอ yie zorqv njiec wuov Facebook naaic maaih mienh muoz-doic mbuo ziex dauh nyei orqc, ziex dauh nyei daaih caux yie gorngv waac, daaih comment caux yie gorngv waac oix haiz orqc. Yie tov laengz zingh camv oc. Liuz maaih dauh gorx nor orqc, maaih dauh gorx nor daaih comment liuz yie mv duqv dau. Liuz ih zanc norm คลิปวิดีโอ naaiv yie se daaih dau m'dauh gorx nyei comment oc. M'dauh gorx ninh comment gorngv wuov, yie zorqv mienh nzung oix haiz daaih wuov muangx bun mienh muoz-doic haiz ziex dauh muangx orqc. Liuz aengx gorngv mienh waac oix haiz naaic, m'dauh gorx ninh mbuox yie gorngv heuc yie พัฒนา duqv aqv nor. Wuov พัฒนา nor naaic joux waac naaic yie mv baac mv haih gorngv orqc, mv haih gorngv wuov mbuo mienh waac naaic, joux waac naaic oix zuqc hnangv haaix nor gorngv. Liuz nor wuov พัฒนา naaic norm waac naaic eix leiz ninh se gorngv hnangv wuov mbuo zoux haaix nyungc orqc, mbuo zoux haaix nyungc, wuov mbuo zoux daaih lauh ndaauv aqv. Liuz nor ninh se wuov mv nangc yaauc, mv nangc yaauc nor mbuo aengx tiuv mingh zoux dieh nyungc, dongh wuov ninh aengx gauh yaauc deix wuov. Hnangv nor naaic ninh mbuo eix leiz hnangv naaic naaic ninh mbuo gorngv พัฒนาให้ดีขึ้น orqc. Norm eix leiz naaic hnangv naaic, mbuo zoux haaix nyungc ninh mv nangc yaauc nor mbuo guangc, liuz mbuo aengx mingh zoux dieh nyungc ninh aengx gauh yaauc wuov. Ninh nyei eix leiz joux waac naaic hnangv naaic gorngv oc. Liuz yie se funx daaih gorngv wuov mbuo nyei mienh waac haic, mbuo nyei mienh nzung haic naaic, wuov mv horpc zuqc guangc orqc, mv horpc zuqc mbuo zorqv guangc mingh liuz mbuo aengx mingh zorqv dieh nyei nyungc waac daaih funx zoux mbuo nyei waac naaic daaih zuqc wuov mv zuqc hnangv naaic orqc, mv zuqc hnangv naaic weic zuqc mbuo nyei waac naaic ninh nongx jiex aqv. Mbuo nyei waac naaiv ninh nyei maaih qiex orqc, mbuo gorngv waac nyei qiex naaic ninh aengx gauh camv deix dieh nyei nyungc nyei waac. Gorngv hnangv mbuo hiuv duqv mbuo nyei mienh waac nyaqc nor, mbuo aengx mingh gorngv dieh nyei nyungc waac naaic, mbuo mv gamh nziex aqv, mbuo gorngv duqv junh nyei orqc. Wuov mbuo weic zuqc haaix nyungc, weic zuqc wuov mbuo nyei Taiv, mbuo yiem naaiv Taiv-Guoqv naaiv orqc, mbuo nyei Taiv-Guoqv naaiv mbuo mienh naaic mbuo mingh gorngv janx waac naaic mbuo gorngv duqv junh orqc, mbuo gorngv duqv junh, weic zuqc mbuo nyei Iu-Mienh waac naaic ninh benx พื้นฐาน ninh nongx jiex wuov. Liuz gorngv fu'jueiv naaic orqc, fu'jueiv naaic ninh wuov cuotv seix daaih ninh mv duqv hoqc mbuo nyei mienh waac, ninh mingh hoqc janx waac ndaangc, ninh hiuv duqv janx waac liuz, ninh aengx daaux nqaang daaih hoqc mbuo nyei mienh waac nor, ninh hoqc mv haih junh aqv orqc, ninh gorngv mv haih junh aqv. Weic zuqc mbuo nyei mienh waac naaic ninh maaih qiex aengx gauh camv janx waac orqc. Ninh aengx maaih qiex aengx gauh camv janx waac liuz nor, ninh gorngv ninh ออกเสียง nor, ninh ziouc gorngv maiv junh aqv hnangv nor orqc. Mbuo nyei mienh waac naaiv ninh nongx haic oc. Mienh muoz-doic mbuo oix zuqc wuov hiuv gorngv mbuo nyei mienh waac naaiv nongx jiex dieh nyei nyungc waac, haaix nyungc waac wuov mv ndongc mbuo nyei naaiv mienh waac oc. Yie se oix mbuox dangh mv dauh gorx gorngv wuov mbuo nyei naaiv nongx aqv, mbuo mv zuqc guangc orqc, mbuo mv zuqc guangc liuz mbuo aengx mingh zorqv dieh nyei nyungc daaih zoux mbuo nyei waac naaic mbuo mv zuqc aqv nor. Yie se wuov daaih dau dangh mv dauh gorx oc. Yie gorngv mienh waac liuz aengx zorqv Iu-Mienh nzung daaih gapv jienv ziex nyungc nzaangc daaih bun mienh muoz-doic mbuo duqv hoqc naaiv, weic zuqc yie yiem สมาคม Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn oc. สมาคม Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn oix mbuo Iu-Mienh gorngv mienh waac. สมาคม Iu-Mienh cien-ceqv gorn oix mbuo Iu-Mienh hiuv duqv mbuo nyei Iu-Mienh nzung, Iu-Mienh gouv. สมาคม Iu-Mienh cien-ceqv gorn oix mbuo Iu-Mienh hiuv duqv mbuo ganh benx Iu-Mienh. Ih zanc mv zeiv nzung naaiv heuc Iu-Mienh Nzung Ormv, baaux Zong-Guoqv nyei Bienh Wuonh Laangc, Mienh Nzaangc Fin-Saeng, Taiv-Guoqv nyei Dangc Hanh Nyaanh, zoux Faang Nangh, Taiv-Guoqv nyei Zeux Liuz Hiaang. Daic gorx juov kouv aac, qauv nyei waac oc. Nyic gorx mouc kouv wingh mengh oc, singx faam ziex bienh oc, sienh aac, nduqc gorx naaiv oc. Fei fin aac, liangc nyei puix ziangh oc, sorng saeng-zuaiv bienh oc, ting aac, hnangv laangz faanx. Yaac oc, taan aac, naaiv touv zeiz saeng oc, miuc luoqc nyuoqc taaih yangh aac, sai maix feiv oc. Ziec nyuoqc jitv oc, sorng aac, zeiv maix oc, kouv cuotv cuotv jiu ngoh aac, mbueiz cuotv qiux mbueiz cuotv jien oc, zingh aac, siang-yangh oc, youh fei gorx cing sen aac, siang-youh zienx yien oc, yangh aac, nyic louc siou kuaax oc, jiouh kuv kuaax zongc zuaiv aac, dorngh yaac deix. Nquaih kuaax zitv zaaiv hnangv tin-oc, yuoqc juiv dorngx ziec nyuoqc buc guei qiux. Liouh daaih aac, yungz maaic jiex ninh oc, ciouv siou nyei nyinh zongc aac, naaiv touv ndiv oc. Sien zaangc aac, zorng duqv zic yietc oc, ei ceng baeng maaz maaz juangc diuv zoux. Juangc winh naaiv nyouz daaih hungh o, feix kuv kuaav zongc zueiz aac, dongh yangh deix muc yie cing oc cing aac, hnangv doz o, jien fingx duqv nquai oc daaih aac, hnangv beiv mbuonv nor. Kuaaiv nquai aac, win kaav hnangv tin o, yunh nyei leiz zongc zueiz aac, ziqc baeqv ndiev o, yie leiz cuotv o daaih aac, ziqc zaangc o, mbaaih liuz qiex daan oc baac daaih ciangx hleix. Nauc nyei jing oc zingh aac, kuv jiex o, jai. Yie sorng nyei longc aac, gox nyei nyei o, baeqv juov cuotv o, haih aac, dongh louc o, yiem beiv hnangv gouv nyinh aac, dongh yietc aiv o, fien nor dongh aac, noic leiz siou kungx o, tin daaih fiuv in yangh aac, hnangv baeqv baeqv o, ziangh daic o, sien zaangc duqv jienh o, ei duqv qiex jienh nor ei aac, yangh youh laangz, yienx duqv heng oc nyienh aac, tov nzuonx o, winh fai fiuv in yangh aac, zuaih suiv ndiev o, zeiv zuaih o, dinh noic jiex ninh o, ciou mouc siou mouc juov, zuaih seix zaangc, naaiv tov dorng laangh yungz maaic oc. Duangh jiex buov zongc zuaiv aqv, dongh yaac deix taaih tingx pou deix juangc guanh oc. Ndaangc hmz huaav nduov nyuoz longh leiz wuov, juiv oc dongh ziec nyuoz singx nquaih oc. Yaac maaih tov zongc maaih yaac jiem bueix zaanv oc. Yietv oc sien aac zorng qiex baeqc zaih oc. Zaih zoih loz seix gen aac hnangv jiex duqv puv njiec zorng dauh aac baengh deix oc. Pou faix fiuv tov saeng aac hnangv baeqc baav nor, saeng zuaiv bien oc ting aac hnangv faix oc. Nyei sien zaangc ei siang aac tuiv loz deix dongh baaix nyuoz hungh aac faix baaix oc. Tin